I'm alone this December, it's the last light of the day. Oh, I can't help but wonder if you feel the same. Oh, I guess I surrender. Dziewczęta zaśpiewają tę samą kolędę. Pamiętaj, będą ludzie smutni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu i nikt z nimi słowa nie zamieni, nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek. Gloria, gloria, gloria.